Барлық көрікшілері пюнгі асық шоқтызық Хакасшонның 19-ші съездінді темнілгін. Песчілпасының піршірге шылызып, Хакасшонның еңкерік сұрғыларын үзірірі кебірге кірпарғын жөрім болша. Пүл 19-ші қатепістің республиканың прайпулығынарының шылысқын делегатор Базох Ағбандағы драма театрында арғы мөрі ештірділер. Хакасшонның тестегі съезді Россия гибнінің басталған. Аның соның Хакас республиканың гимні ойнан. Олғылар шөбінің тоғызының ар фильмнің бастанар. Анда шидегдар, өдөк бүйінгі күнді бөгіл бенчіскін ақырсымның сұрғылар көдіршелер. Хакасшонның ең олық шөлейіна келгенар, Москвада Хакасиядың сғара федерация шөбінді хасына дұғымызында тоғыншы тұқын кізілер. Шылығыны пастан ұлығылар шөбінің пазы Владислав Михайлович Торосов. Ол Пусиецке табалған 400 делегаттың 190-ны аның 9-ын таралыса, аның ар кворум партып танықтан. Сиестің президиумына кізілеріна дан. Аның республика пазы Виктор Зиминге пастағы сөзді берген. Виктор Михайлович Зимин 2011 жылдың сығары Хакасшоның кейлеріне, өзізіне экономика сәрінің шақсыз шүртеріна, республика үлгілері қайдық тоқ сапарғының ар алғыдай ескірігінің шыналына сықты. Ең бастап ол ұлғылар шөбінің шөптік тоғынғынарын танықтан. Ағбандағы шибіргі школада хакас тілін өкірінчітірлер. Оларда хакас баларының 17% пост тілін өкірінчі. Хакас тілі өкірінчізі боларға кемнен шыткін студенттер, әдөк стипендия хозы әкімің салқой алшытырлар. Хакас учебниктері шыткізі. Кшигаларға хайда өнінді хакас шоуны чұртапша, хайық толдыра айландырлышытқын ұсқыз. Кшигалар кейлеріне 132 миллион салқой хорадылықтыр, амда 200 миллион берілері көрілші. Кшигаларына кейлідір программа 2019 жылға дері ұзарыдылып бартыр. Ең ақырсымның сұрғыларының пірсі Чиршаяна арышылер сұрғы болша. Харатас Кюпарықта болсықына республика бюджетіне қоза ақша кершіткен осығыз. Еде район ардағы проемнің туралары тұқтыл партырлар. Чиршаяна ардадып тоғы жатқын предприятелерінің прокуратура айғызша әзіндірген республика пазы. Соның Виктор Зимин Хакас республиканың арлыстыға тарын, сыйықтарын читірген. Николай Катановтың адының сыйқа тұрысқан Хакниялінің ұстық жезі Валентина Тугужекова. Әдөк сұйықтарға тұрысқан қызлар арасында имжелер, югретшілер, халық тоғызындағы қызлар, артистер, юристер, хосшылар, спорт тоғыншылары, тренерлер, күрішшілер. Оға өріні сығалардағы тренерлер мұндыға арылыстық атпершіткіні сұрыр нинжі олған кемінезер по проектшылар арасын. По что по званию аболага пистан парсхан где-то он жил лазра парсхан он жил он бесил парсхан балар призер России лер был на раз чемпион России лер и призер августа призер мира был парсхан Бразилии да первенство мира да уж мастер спорта считай призер России и где-то у нас же кандидатор а где кусхозлер. Ну, хузла гирек, хайда гирек, тоғынаға гирек, тоғынаға надо.
Азыры педехакас шоңыз езінді бастағызна? Бұлғам, хадитті бұлғам, сезітті бұлғам. Но хади шүрене? Но мағат татырлардың алында, что хайрылыпшы татырларды шүреке мағат. Мұндық сейха тұрсын тренерлер амда толдыры епсін ағын? Пістің күйіп кізі, я, күйіп кізі. Ам тренер кізі қайдығы ол күрішінің ең пөлшік жетігі сақып жасыр? Ну, пістің бүгінді бұдығы неделеді әтіперіністі Россия болар по молодежі Красноярсты. Анда палағар басы, ну, шлен сборны России уже күшбірген. Аның ампу Красноярсты финал России болар по молодежі. Ана сақшыз. И қазақтар қарбыздар, бір қазақ мұш қарбыздар, періністі Россия ағбында болар, ну, апрелейді. И андары тоже. Тоқс толдыры? Тоқс көп, я. Қозым. Анда оңына қолбен жер. Қайтық менің көмінің бүйін, бүйірін жаңыма, қолымызын жаңыма. Ну, ұмсақшым, көпесік атбергенді өрінерге керек. Сақшым, жоналына сықса, бұғдақ ерге керек. Келім қызыны сығарбен жерлер. Анаңары кектің істі кізілеріні сығаршалар. Мен де сақшым. Мен школада прай 39 жыл тоқыт салдым. Басталғылы қыластарды. Мұндоқ бөзімні прай толдыры көпшем. Ол балаларының жұртазының жұртапшем. Анаңарда сақшым. Менің жұртазым оларының қада иде кефтік бірші. Хакас драма театрының фойесінде аймақ басқа шапсық көздіктер қызы қайын тартшалар. Еде республиканың архивінің тоғыншылары 1917 жылда ерткін хакастарының бастағы съездедің ер шапсық көздік кемініп салтырлар. Көп қызы білбен дыраны бастағы активистер съездердің болған Степан Дмитриевич Майнагашев, базы Иван Васильевич Барашков, әмшелей. Біздің выставкада олардың статьялар бар. Бұл статьяларды жоқтыншы қайды ертерген съездер. Бұтысты қатап, шының шылығыларын жұртасқа керген кізілер 1991 жылыны сағамғы жұртастың кегністір шелер. Бастағы сестімен оргкомитет ұстам, демнем, 90 жылды. Ол бұстың сұқары шының көміне ауызды да қайды? Қайды, көп алысы бар қады. Бұстың шының көмесі қайды керек көжі басқы сақыстық, жұртыпше басқы. Біз 90 жылды бұны жоқ деп еш оқыдымыз қыбы тұсақ жүргі. Самын амғы тұсты бұрын, қадес тұсақыстарды күйдім өзі жоқты бұл тұсты оғы. Ал 90 жылда, 90 жылдағы еткен сиесті, дегін бастағы сұрын оғы біздің бұл Хагасины, автономбылыстың, облыстың сұғары республикен балығы. Ол сұрында біз өрік бі, біз резолюция басалғын бұл қосының, ол резолюция қостыр, аға, дегін бал, үйірікі шөп, біз республика болды біз. Бүгінгі жылығыды қайдан сұрығына көдір үшіздер? Мен зағыпшам үйін біздің шонды үйін сұрық бі тілдің ары. Тілді қайды дейді керек. Чидір біз кі, чей толғы үсет күн біздер прай сұржылар стілді қостыры. Ол тіл, ежен тілі прай немені кізінің көмінің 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 тілді қайдеш ашығылық дүргі. Қазы біз ақшымен бұл Бұрғыстылдан сұшағын газетіні қайдет тіріндірігі. Қайдеймі? Тіл біздір пазынарлық, ол шоңнар газетіні қайдеді шоңға жетірейді балағы керек. Шоң қолғыны қызы пазынғы. Или олығы жасты қызырге теке, мұшты, имзиястылығы газетлерді. Чит чонарға студенттерге бірай. Адамда бірай неме бұрсыздың? Да. Қазына тоғызындағы министерстволарда тоғын жатқанар, әдөк шонның көңінін пілер үшін шонның чиылына күстеніп келтірілер. Некінші сезді. Ол тұсты мен асықса аймағының делегат аралысы жылында кіргім. Ешткін
ол не сиеста, араласқан мәдеп. А пұжылдызым, ол мен мұнда тоқыс қостыр ұжы, араласпен жамын, ол Национальный территориальный политика министерствінің сағары мұнда тоқыс апаршыз, организационный тоқыстыр апаршыз. Че, сіріге бұл жоның ақысының сұрғылары қайды пөкішкіні қасқыз шүрге жағын болыр? Я кімнімі оғатын кірше, мұнда оға мұнда ағырсымнық сұрғылар көтіршілер. Бұл біздің тілдің үшін чиршаянның ар, анам біздің жұмның ар, жәтізім біздің статистика қостыра, басқы национальный регионардың тенгістірзі, менже қызамды шүртіпші, хакас жұм, ну и басқада басқа жұмнар. Ну, базда басқа сұрғыларымды қайзылар, именно біздің тадыр жұмның жұртызына телшіткін сұрғылар. Уважаемый Сергей, у нас на искренне пергена, верно, мы чё кушаем, то кушаем, то заболел. Мин местное самоуправление по орндага, что баста сельсоветер нам, госсоветер нам, орал за то, то кушта по сорвар идёт тельче, там то кушта. Надо бы болган сельсоветом министер нам хода хайдах, алзаглар у нас хайдах. Тоқыстары, на законыр қостыры, керчісткен тоқыстарды апарғырды бұларға жетіршеліз. Ну, аның басқы, аймақ басқы марғылар әдек қостыры бұлардыңға да тоқыс апаршағыз. Ну, ол әдек кірше бұл тоқысқа пістің шоның арылысықын керектеріне. Пүл пастағызына ағыбан ғораттың роттар олығылар біргізі түстілді. Итсе дандық біргіз хакайсының кінінді қажынық тоғынырғы керек болған. Біздің ұлығылар жүптер, ротор піргістері болғын районда қажынық тоқытша, че амыны түстілді ағбанды ұлығылар жөбі. Сыр аны кінезіне тұрғызылдар, хайди тоғындар, пазы мұның мұндар қыпегіндар. Біздің ағбанды паста ағызны сілер ұрты жоқтадар, түстіл парды ұлығылардың жөбі. Улук тох сапара кильскана ане нема пудрбалага. Город таразни сир, шо нартам коллектив тарда тогас шо и ну ид балдепсам. Корм пар туземных посталган съезд ирче докладар посталчалар кем шо кто дар саганчал барам кто шо кто дарлар. Пиди постагазин кургимде, я казалер пиди шахтушелар посиест оларга тенкумилер не крше, паска сиестадан пиди кургимгелза. Махайсарину. А хайди постагазин гимн нарис тилкенер. Ам пские керек полар прайманы бодаклатан санахтирга хайдах предложениелер полганнар сиест алнанде пис шигабс хайди шон хайдах сурланы көдрше анда пришуще предложениелер сахпарганнар. Анан сон прай уланы резолюция кирб үлгү алдына сагарбыз. Хазна үлгілерні кізлері постарының алғыстыз, санпирістік шоқтарын тосқан соның ұлығылар шөбінің адының, ұлық шоқының шонын алына сыған Владислав Михайлович Торысов. Ұлығылар шөбейдікін тоқысты шон бозы көрше. Ең паста бол ер тағдағы шерсубыз арашылық жыларына шарылғын.